Вай мичахь дӀабоьлху? Айман, хьайвала. Tamam. У меня отец как ремонт делает. Хьайван, хьайван. Что ли? Цветочный поставка ю. Вон он, очень редкий ю. А, Маша. Дерия салам, Маша. Деш ва? Да, да уж. Иштта вона. Оцу ман воху со дукха хьолахь. Кхуза бахьа хьайн са декъадалийта. Сайн информаци хили. С населением хьаллера. ТӀаккха суна кху базарахь къаьстина, хӀокху нахана юкъа ваьлча, баккхийчара, хьан олу, мича дечка хӀу ю, маца йоккху, хаа ма дезий буххара. Де деза. Иштта оцунна воху со кхуза. ХӀинца кхарахь муьлха-муьлха дечка ду хьан? ХӀара кхор бу. Кхор. Хьуьнан кхор буй вай? Вай хьуьнан кхор бу. Ну, бакъбелла иштта хуьлу, да, заброшенный. Вот. А уггар вайн беза лоруш бен кхор хила дан хьаьжча вай махка, вай нохчашна. Даима. Даиман ахь дӀависхаш. Ойла вай баккхийчара. Кхура хуьлура кхо. Кхура, кхор хуьлура. Кхор хуьлура кхо. Дакъалой. Уьш таммишен дакъалой. Хуьлуш хила вай хьалха. ХӀинца, хӀинца дац, хӀинца ца карадо. Кхор лоруш бу. Кхор. ТӀаккха хӀоршина ас иштта, кӀезиг ю ас ца хьан, ас. Вуьшта цкъа онда болх бу сан. Лаахь материал яккха иштта. Рази текх ма яьккхина хьо лаьцна материал. ХӀара мел говзина а зезагаш дохке. ТӀаккха ю хӀара зезагаш бӀаьста ойлано ю, Дела, хуьйцу бахьа де, дӀагӀон ю. ХӀара кеспин болх буй, хьан? Вот, первая работа. А, мега тоже, вот, я вышел. Да, да. Первого марта, да, да. Суна гина яц подставка. Яц. А, иштта вот кепа. ГӀалахь хуьлура севернехь, кхузахь ца хуьлура. Цигахь хуьлу, кхузахь яц. Цигахь готта тӀе. Цхьацца стоьмаш летош йинера оцу стага. И ву, и. Севернехь. Цхьаъ ву цигахь. Во, во. И вайн юкъа веара ван. Ю, и жим могуш воцуш. Ва жим могуш воцуш. Хазина жо. ХӀокху тӀем зезаг доцург. Ша йиг юкъа этнографи ю. Фольклор ю. Ва хьабаьхкина хьеший, дӀабаханаш, хиллаш, леллаш. Ша йиг юкъа вай тема ю. Инзаре чӀогӀа са хӀумаш дара са дийца. Иштта. И тамашийна ду. Шалпетта ю цо суна. Чу вига со. Коридор чохь ловш. Директор, казак директор вара, вигна. Казак вара. Коридор чохь ловш ду тхо. Леташ дац тхо. Просто гӀовш кхетта цуьнан казаке мара, видимо, со лох хилла цунна, со корта цуьнан мерах кхетта. ТӀаккха цуьнан цӀий деа, второй класс. Казахстане. Иштта кхин башха лекха ма ца Ӏуьллу казахаш. Ца гӀуьй суна цхьа, со лох ма вара, жима ма вара со. ТӀаккха ю, и готта цӀий деш, уьш мегаш ца хилла. Ю, аьлла, со хьалха директорна чу виги, чу виги. Цо аьлла, тух, шалпетта тоьхна, я вам покажу. А гӀазкхи мотт суна дика хаьа. Русская школа была. Я учился в русской школе. А цигахь муха ю? Казахская школа, русская школа. Немцы, белогвардейская, репрессированные, уьш, в общем, царна русская школа. ТӀаккха со цуьнан хьалхьажира. Цхьа грамм къинхетам бӀаьргаш чохь ца гора суна. Ӏаьржа кӀужал, тӀарура Ӏаьржа ву и. Я АллахӀ, ма чӀогӀа оьгӀазло йоӀу хӀокхунна бӀаьргаш чохь, аьлла, со охьатаьхьара. Иди за родителями. А сан отец молотобоец вара, кузня, йоккха пхьалгӀачо. Чоь ваьсса. Ша берш къорбелла бара хьуна шун отец тӀехь. Шен жов йиттина къорбелли, гӀовгӀанехь, а. О, Али, вон сынок пришёл. ГӀазкхи бу чохь, гӀазкхи, казах. ТӀаккха дац, стокка молу саза. ХӀун леладо? Иштта папа дӀабаьккхина соьга. Родительш бала беа. Вай, тӀаккха элира цо бригадире: «ДӀагӀо, иди, иди, ваийтира цхьа сахьт хьалха». Юха ас тӀаьххьара дуьйцу. Юха дӀа а дахана, дада суна а хитташ, иштта мегар дац, гӀо лела нельзя, иштта, шен хуучу маттахь. Казахо иштта дийца летта, цӀий даийтина кӀанта. ТӀаккха ас объясняю, мы не дрались, ударились случайно, аьлча, ца аьлча, со бехке ву. ХӀара ву те тӀевоьссина ма ву хьо? ТӀаккха юха арадевлча, тӀаккха дада боху. Куьг ма ца лоцу. Куьг лаьцна, вай дан ма дац, куьг ца лоцу. Дац, де куьг лаьцна, ма яц. Иштта уллехь хӀоьттина вохуш ву со. Хьалтахьал боху дада, хьалтахьал. ХӀун дира ахь боху? Иштта ведда воьдуш вара тхо ши вовшахкхетта, цунна цӀий деара. Суна хӀума иштта жима хӀума ца хилла, марош мета хилла хи церан. Иштта и дара дара. Ткъа ас боху, дада, цо ма чӀогӀа шалпет туьйхира суна. Элира ас тӀаккха. Ас аьлча боху цо: «КӀант». Это было в 58-м году. Иштта кӀант эца хьа а веза. ХӀинца лаьтташ ду со коьртачохь. Вай цӀахь дац. Вай цӀахь ма дац боху. А я ж там родился. Ас боху, и хӀун ду дада? ХӀара вай мохк ма бац. Вай цӀахь дац. Эццахь йо. Ай, сайн друзьяш ма бу сан, школа казах, Бобики, цхьа хӀун яхьний бо. Казахи бераш ма ду сан, доттагӀий ду. ТӀаккха чомма хийтира со, полностью корча аш дуй. Хийцаделла ша долу. Ша дика хийцаделла со. Ас боху, и хӀун ду? И дон Ӏад Ӏелахь. Ӏад Ӏелахь. Вай туьйлар дац. Вай цӀахь дац. 58-й год, оказывается, со жима ву, уже бакъонаш йойла хилла, 57-й год яьлла хилла. 58-й год, декабрь, тхо разрешение ца дохуьйту. Хьан мел хилла цу хенахь? 9-й год. 9, во второй класс. Да, да. Со оцу партиш тӀе олу, хӀинца Дала геш сайн 20. Хьо керча кеш ара ма вели партиш тӀе олу, цӀа догӀу аьлча. Хьажа? Даже ва вац. Гина боцча мохк багӀи? Мохк гина боцча. И, конечно, ЦӀийца ду кхин, мохк безар цӀийца ду, къоман дезар цӀийца ду. ТӀаккха цӀа кхаьчна тхо. Хьажа, ваша. Декабрь. Мича хӀинца кхин кӀала, хьо мича урамехь Ӏаш? Партизанский. Паша ма да, бо чу веза? Чу ма веза, электрик ву се Мухьаммад. Мухьаммад, да. Вот. Аса хатта. Ва, дён, са дечку.